Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita diizinkan oleh Allah, diberi taufik oleh Allah untuk menambah lagi ilmu pengetahuan kita tentang nama-nama Allah yang baik, Al-Asma'ul Husna. Yang merupakan ilmu yang sangat tinggi nilainya. Sebagaimana kata-kata Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, awwaluddin ma'rifatuh, yakni awwaluddin ma'rifatullah. Awal-awal agama adalah mengenal Allah. Rupanya itu adalah kata-kata Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Nama Allah yang akan kita bahas pada pagi ini ada dua. Perlu dibahas secara serentak, yaitu Al-Awwal dan Al-Akhir. Allah Maha Awal dan Allah Maha Akhir. Atau Allah paling awal dan Allah paling akhir. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, ini dalam pelajaran kita adalah nama Allah yang ke-40 dan 41. Maknanya dalam rangka mengenal Allah, dari 99, maknanya masih kurang dari separuh. Sebab kita baru sampai ke nama Allah yang ke-40, Al-Awwal, dan 41, Al-Akhir. Baik. Seperti biasa, untuk menanamkan keyakinan dalam hati tanpa ragu, bila kita membahas urusan agama, mesti ada dalil. Lebih-lebih lagi, bila kita ingin memperkatakan tentang Allah, tentang nama Allah, tentang sifat Allah, mestilah ada dalil. Nah, dalil tentang nama Allah yang paling awal dan yang paling akhir ini antara lain firman Allah dalam surat Al-Hadid ayat 3. Allah berfirman, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Huwal awwalu wal akhiru waz zahiru wal batinu wa huwa bikulli syai'in alim.
Dialah Allah yang awal dan yang akhir. Dialah Allah yang zahir dan yang batin. Dan dia maha mengetahui segala sesuatu. Jadi antara al-awwal dan al-akhir disebut bergandengan. Insya-Allah kalau panjang umur, minggu hadapan kita juga akan gandingkan nama Allah Az-Zahir dan Al-Batin. Okey, itu satu. Kita tambah satu lagi dalil daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam bahwa baginda bersabda dalam bentuk doa, Allahumma antal awwalu falaisa qablaka syai'. Ya Allah, ya Tuhan kami, Engkaulah yang pertama, maka sebelummu tidak ada sesuatu. Tidak menunjukkan bahawa Allah lah yang pertama, sebelum Allah tidak ada sesuatu. Okey. Setelah kita tahu ada dalil yang kuat tentang nama Allah Al-Awwal, membuat kita yakin dan tidak ragu. Dan Uday harap gunakan prinsip yang sama dalam segala hal yang berkaitan dengan agama. Bila seseorang bercakap tentang agama, lalu tidak bawakan dalil dari Quran dan Sunnah, tolong abaikan saja. Sebab agama ini agama ilmu. Islam adalah agama ilmu, bukan agama pak turut. Islam agama yakin, bukan agama agak-agak. Itu sebabnya sikap sesetengah kita bila dapat berita forward, bila dapat berita saja share, tanpa memastikan berita itu benar atau tidak. Sikap itu cukup berbahaya. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Okey. Uday ingin mengajar hadirin dan hadirat serta para pemirsa agama Islam ini dengan berpandukan kitab. Kitab pula penuh dengan dalil-dalil dan hujah-hujah. Namun demikian masih banyak lagi orang yang menuduh kita bukan-bukan. Ini di antara rahasianya Uday. Sejak awal-awal lagi berdakwah di Malaysia, sejak tahun 80, suka menulis, mengajar dengan nota yang Uday tulis lengkap dengan hujah dan dalilnya. Bila ditanya mengapa Uday berbuat demikian, karena terus saja dituduh yang kita ini membawa ajaran songsang. Kita sabar menghadapinya.
Ya Allah, aku cakap dan sampaikan pada jemaahku sebagaimana yang Kau mau, sebagaimana yang Rasul mau. Tapi tetap dituduh yang bukan-bukan. Sabar. Setelah lebih kurang 40 tahun berdakwah, berkat kesabaran itulah akhirnya dapat menghasilkan 50 kitab agama. 50 kitab itu adalah compile, himpunan dari nota-nota yang kita ajar sejak tahun 85 dulu. Kalau kita tak sabar, tidak akan ada kitab ini. Sini pentingnya sabar. Oleh sebab itu, bila kita mendengar suatu kebenaran yang dikuatkan dengan hujah dan dalil Quran dan Sunnah, ada orang yang sabar dan ada orang yang tak sabar, lalu berhenti. Bahaya. Sifat tersebut sungguh berbahaya. Dan sifat give up, serik, tak sabar, lalu berhenti membantu kebenaran, ini yang syaitan suka. Ini yang syaitan suka. Allah suruh kita sabar. Ganjaran sabar sangat besar sebagaimana Allah sebut pada ayat 10 surat Az-Zumar. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Innama yuwaffas sabirun ajrahum bighairi hisab. Sesungguhnya Allah akan penuhi, tunaikan untuk orang-orang yang sabar bighairi hisab. Ada dua makna bighairi hisab. Masuk syurga tanpa hisab jika orang itu sabar. Yang kedua, Allah akan beri ganjaran unlimited. Tidak ada limitnya. Begitu ganjaran bagi orang-orang yang sabar. Oleh sebab itu sejak Ustaz menulis tahun 85 sampai hari ini, satu pun dari 50 kitab ini tak ada yang mencabar. Tidak ada yang menyalahkan. Karena lengkap dengan dalil. Nah, prinsip yang sama Ustaz ingin ajak para jemaah sekalian. Mari kita beragama dengan dalil. Mari kita beragama dengan hujjah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Makna al-awwal. Setelah kita tahu ada dalilnya, sekarang kita ingin tahu apa makna al-awwal. Menurut bahasa, al-awwal adalah pertama. Yang pertama. Lawan yang pertama, al-akhir. Iaitu akhir. A to Z. A itu yang pertama. Z itu dalam istilah kita yang terakhir. Ini tinjauan bahasa dulu ya. Dari alif hingga ya. Ia termasuk ke dalam salah satu daripada abniyatul mubalaghah. Bentuk yang bersangatan. Untuk menyatakan al-awwal itu bersangat-sangatan, digunakan al-awwal dengan timbangan af'al. Dan pertama juga merujuk kepada makna awwalu syai', awal sesuatu. Dia juga membawa makna mabda'uhu, permulaannya. Dia juga membawa makna masdaruhu, sumbernya. Dia juga membawa makna asluhu,
asalnya. Ustaz harap kuliah kita pada hari ini tidak tersangkut-sangkut sebagaimana semalam. Banyak sungguh komen daripada jamaah di beberapa kawasan, boleh dikatakan semua kawasan, kuliah Ustaz tidak dapat didengar dengan terang sebab terputus-putus dan gambarnya pun kabur. Tapi alhamdulillah hari ini nampaknya okey. Ya Allah, bantulah kami untuk melancarkan kuliah ini, untuk memberi penerangan sehingga dapat difahami oleh para jemaah dalam usaha untuk mengenal Engkau dengan pengenalan yang sebenar-benarnya berdasarkan dalil. Bantu kami, ya Allah. Nah, sekarang penggunaan Al-Awwal sebagai nama Allah. Nama Allah Al-Awwal dipergunakan dalam beberapa keadaan. Nama Allah Al-Awwal dipergunakan dalam beberapa situasi. Ada 4 situasi di sini. Pertama, Al-Mutaqaddim fi zaman. Permulaan pada waktu. Yang kedua, Al-Mutaqaddim birri'asah. Permulaan pada kepimpinan. Yang ketiga, Al-Mutaqaddim bil wad'i wan nisbah. Permulaan pada keadaan dan membangsakan sesuatu. Dan yang keempat, Al-Mutaqaddim bin nizam. Permulaan dalam undang-undang, dalam memberi atau membuat peraturan. Peraturan siapa yang patut kita dahulukan? Yes. Keempat-empat situasi tersebut dapat kita pahami melalui penjelasan berikut. Jadi maksud nama Allah Al-Awwal. Apa maksud nama Allah Al-Awwal? Bahwa dialah zat yang tidak ada sesuatu pun yang mendahuluinya. Ini Al-Mutaqaddim fi zaman. Tidak ada sebelum Allah itu yang ada. Tak ada. Yang ada itu Allah sahaja. Tidak ada sesuatu sebelumnya. Itu maknanya Al-Mutaqaddim fi zaman. Al-Awwal fi zaman. Itu sebabnya pada mana-mana penulisan kitab Al-Mutaqaddim itu sama dengan kedudukan Muqaddimah. Muqaddimah. Permulaan boleh, pembukaan boleh, yang mengawali kitab tersebut boleh. Itu yang dimaksudkan dengan Al-Mutaqaddim fi zaman. Zat dan perintahnya memiliki kedudukan yang tinggi di atas segala sesuatu. Sebabnya bila ada perintah Allah bercanggah dengan perintah mana-mana pemimpin di dunia, kita tidak boleh dahulukan perintah pemimpin membelakangi perintah Allah. Hatta ibu bapa
Allah berfirman dalam surat Luqman, wa in jahadaka ala an tusyrika bi ma laisa laka bihi ilm fala tuti'huma wa sahibhuma fid dunya ma'rufa. Andai kata kedua ibu bapakmu menyuruh kamu berbuat syirik, jangan kamu patuhi. Namun demikian, gaulilah kedua ibu bapakmu itu dengan baik. Ini yang dimaksudkan al-mutaqaddim fir ri'asah. Yang mesti kita dahulukan adalah kehendak Allah, perintah Allah. Hatta suami melarang kita melaksanakan suruhan Allah. Suami tidak boleh dipatuhi. Sebagaimana sabda Nabi, la ta'ata li makhluqin fi maksiatil khaliq. Tidak ada ketaatan kepada sesama makhluk dalam perkara maksiat. Dialah yang tidak berhajat. Dialah, yakni Allah, tidak berhajat atau memerlukan bantuan sesiapa pun. Allah tak perlu. Sebab Allah itu ghani. Yang memerlukan itu kita. Sebab kita semuanya fuqara, fakir, berhajat kepada pihak lain. Kaya macam mana pun manusia, dia memerlukan pihak lain, terutama Allah. Bukan hanya Allah. Orang kaya ingin makan ikan, dia perlu kepada bantuan nelayan. Kaya macam mana pun ingin makan nasi, perlu bantuan petani atau pesawah. Malah makin kaya, makin memerlukan bantuan orang lain. Justru orang kaya yang kadang-kadang mempunyai 3 mat pembantu rumah tangga. Semakin kaya, semakin banyak memerlukan driver. Satu untuk isteri, satu untuk anak-anak ke sekolah, satu untuk membawanya ke pejabat atau ke kantor, satu untuk isteri untuk shopping. Kaya apa namanya? Fakir. Sebab fakir maknanya orang yang berhajat kepada pihak lain. Sedangkan Al-Ghani, makna sebenar Al-Ghani, orang yang tidak berhajat kepada sesiapa. Malah kita yang tidak kaya ini, tidak sefakir orang kaya. Kita tak perlu driver. Kita tak perlu maid. Kita tak perlu gardener. Kita tak perlu bodyguard. Kita sebenarnya lebih kaya dari orang-orang kaya. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Allah Subhanahu wa taala tak memerlukan kepada siapa. Itu sebab namanya Al-Ghani. Allah mendahului apapun juga dalam hal masa. Ini kita dah sebut tadi. Tidak ada sebelum Allah itu sesuatu yang ada. Tak ada. Dia mengungguli secara mutlak terhadap segala apapun. Allah mengungguli, mendahului secara mutlak, absolutely. Dalam hal apapun juga. Dia unggul dalam hal kesempurnaan sifat. Tidak ada yang boleh menandingi sifat Allah. Dia maha hidup, dia maha mengetahui, dia maha bijak, dia maha mendengar, dia maha melihat.
segala sifat yang ada di sisi Allah. Tidak ada satu pun yang boleh menandingi. Ini juga termasuk dalam bab Allah itu Al-Awwal. Sehingga tidak ada yang menyamainya satu pun makhluk. Hatta makhluk yang paling mulia bergelar penghulu semua nabi dan rasul. Kesempurnaan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak mutlak. Beliau perlu kepada atuk, nenek, ibu dan bapa untuk membolehkan baginda zahir di atas muka bumi. Beliau juga ngantuk, beliau juga tidur, beliau juga pernah sakit. Malah baginda sallallahu alaihi wasallam wafat. Hatta baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tak boleh dikatakan zat yang mempunyai serbi kesempurnaan. No. Baginda hanya boleh dikatakan Nabi Muhammad adalah insan yang paling sempurna. Yes, itu boleh. Nabi Muhammad adalah insan yang paling sempurna dari segala sudut. Insan bukan zat. Itu sebabnya Allah Subhanahu wa taala suruh kita jadikan baginda sebagai role model. Khasnya dalam hal-hal keagamaan. Allah Al-Awwal artinya dialah yang disifati dan memiliki sifat Al-Awlawiyah, yaitu pertama dan permulaan. Dan ini adalah sifat zat Allah yang menunjukkan bahawa dia memiliki permulaan yang mutlak. Tidak ada menyerupai dan bersamaan dengannya. Dan sifat ini pun menunjukkan bahawa perintahnya memiliki kedudukan yang sangat tinggi. Tidak dimiliki oleh siapapun juga. Itu sebabnya Allah Subhanahu wa taala berfirman pada ayat yang ke-257. Bahwa dialah pemimpin yang paling utama bagi orang-orang yang beriman. Dan ayat itu sudah jadi amalan kita setiap zikir pagi dan petang. Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum minaz zulumati ilan nur. Allah adalah pemimpin orang-orang yang beriman, yang telah mengeluarkan mereka dari kegelapan, membawa mereka kepada terang benderang. Daripada kesesatan kepada hidayah petunjuk. Daripada kekufuran kepada keimanan. Daripada syirik kepada tauhid. Allah, our leader, secara mutlak. Nah, sekarang kita masuk ke bahagian kesan iman kita kepada nama Allah Al-Awwal. Apa dia kesan positifnya pada diri ini? Bila sudah memahami Allah itu serba awal dari 4 sudut tadi. Dari segi masa, dari segi kepimpinan, dari segi membangsakan sesuatu, dan dari sudut undang-undang. Jangan dahulukan undang-undang bikinan manusia. Tak boleh. Sepatutnya undang-undang Allah lah yang perlu kita utamakan dan dahulukan dari segala-galanya. Di sini Ustaz himpun ada 5 kesannya pada diri ini bila betul-betul mantap pemahamannya terhadap nama Allah Al-Awwal. Pertama,
Orang yang beriman yakin bahwa zat Allah yang maha awal adalah maha kaya pada zat dan sifat-sifatnya. Allah maha kaya pada sifat dan zatnya. Dia satu, esa, dan esanya Allah itu solid. Berbeza dengan satunya sesuatu dari kalangan makhluk. Ini satu. Karena ini makhluk. Dia boleh dipisah-pisahkan. Satu tetapi terdiri daripada bahagian, part demi part. Bahagian demi bahagian. Yang kalau kita cabut tutupnya ini, dia tetap satu juga. Tapi satunya atau esanya Allah bukanlah gabungan daripada bahagian dan bahagian. Menjadi satu Allah. No. Itu yang dimaksudkan dengan solid. Itu sebabnya tafsiran ahad dalam surat Al-Ikhlas ditafsirkan oleh Allah bahwa dia lam yalid wa lam yulad. Dia tidak beranak dan tidak diperanakkan. Dia juga tidak serupa dengan satu apapun juga. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Yes. Itu esanya Allah pada zat. Juga pada sifat. Allah hidup, kita juga hidup. Tapi beza hidup kita yang berawal dan berakhir dengan kematian. Tapi hidup Allah tidak diawali dengan tiada dan hidup Allah tidak berakhir dengan tiada. Dia tidak berhajat atau memerlukan kepada sifat-sifat baru yang tiada sebelumnya. Lain halnya dengan makhluknya. Mereka senantiasa berusaha memiliki sifat yang lebih baik dan lebih sempurna dari sebelumnya. Makhluk tidak ada yang sempurna. Termasuk kita yang ikut majlis ilmu ini, merasa dulu kurang sempurna ilmu agamanya. Okey, bila dah dapat kelas macam ini menjadi lebih sempurna. Tapi kesempurnaan itu masih memerlukan lagi kesempurnaan. Sehingga ada istilah, kita hendaklah menjadi orang yang lebih baik pada hari ini daripada semalam. Bukan full stop. Malah kita menginginkan esok, tomorrow, hendaklah lebih baik daripada hari ini. Hendaklah lusa lebih baik daripada besok. Begitulah manusia. Tapi Allah tidak. Tidak tertakluk dengan itu semua. Dengan bahasa lain, Allah itu sempurna sejak sedia kala. Dan kesempurnaannya tidak pernah berakhir. Allahu Akbar. Tak ada satu pun yang mempunyai sifat seperti itu, kecuali hanya Allah. Yang kedua, jika manusia menyadari bahawa asalnya dari tanah, kita manusia berasal dari tanah, Adam dicipta dari tanah, yang memiliki permulaan dan penutupan. Dengan lain perkataan, kehidupannya terbatas. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "A'maru ummati baina sittina wa sab'in." Umur umatku adalah berkisar antara 60 ke 70 dan sangat sedikit yang melebihi 70 tahun.
Kalau insan macam ini tidak berbangga diri. Jarang-jarang yang melepasi 100 tahun. Sadarilah bahwa kita ini serba kekurangan. Jangan sombong pada Allah. Jangan sombong dengan Islam. Dengan lain perkataan, kehidupannya terbatas. Maka dia akan yakin bahwa kesempurnaan itu hanya milik Allah. Dan segala sesuatu akan kembali kepadanya. Itu sebabnya orang-orang yang bijak, kata Nabi, banyak ingat kepada mati. Orang yang bijak, kata Nabi, senantiasa memperbanyak bekal untuk hidup sesudah mati. Sebab semua kita akan berakhir, kalau tidak ke syurga, mudah-mudahan kita termasuk dalam golongan ini. Kalau tidak ke sini, ke neraka. Na'udzubillah min dzalik. Apa yang boleh membawa ke syurga, apa yang boleh membawa ke neraka, semua kita telah diberitahu oleh Allah melalui lisan Rasul-Nya. Sebabnya, selagi hayat di kandung badan, pertingkatkanlah amal-amal yang boleh membawa ke syurga. Kalau merasa banyak buat dosa, segeralah tobat. Dan berazam jangan ulang lagi kesilapan masa silam. Itu saja. Yang ketiga, sudah menjadi kemestian bahwa setiap cabang akan kembali kepada pokoknya. Setiap ada cabang, mesti ada pokok. Dia juga yakin bahawa ketaatannya kepada Allah adalah kembali kepada taufiknya. Ketaatannya kepada Allah, sama ada buat suruhan yang Allah suruh atau menjauhi larangan yang Allah larang, sangat tergantung kepada taufik Allah. Taufik maknanya restu Allah. Restu maknanya izin Allah. Izin maksudnya kehendak Allah. Dan kurnia Allah. Bukan ditentukan oleh usahanya semata-mata. Bukan. Itu sebabnya selain kita menghadiri majlis ilmu, selain kita salat, puasa, zakat, infak, sedekah, zakat, kita tetap memohon, ya Allah, terimalah amal saleh kami. Ya Allah, jadikanlah kami orang yang istiqamah, konsisten di atas kebenaran. Masih memerlukan izin Allah, restu Allah, kehendak Allah. Sebabnya kita belajar puak Qadariyah yang terlalu mendakwa kononnya dia berkuasa, dia menentukan nasibnya. Ini ajaran sesat. Kita dah bahas dah dalam bab Qadariyah. Segala-galanya, kita jadi orang baik ke, kita jadi orang jahat ke, semuanya adalah atas kehendak Allah. Itu sebabnya kita mesti senantiasa merayu kepada Allah, memohon pada Allah, sebab dialah penentu segala-galanya. Baik. Yang keempat, keimanan seseorang terhadap nama Allah Al-Awwal juga akan mendorongnya untuk senantiasa berusaha menjadi orang pertama dalam berbuat kebaikan. Keyakinannya bahawa Allah itu Al-Awwal dia akan senantiasa menjadi orang
yang suka menjadi orang pertama dalam membuat kebaikan. Kalau salat, dia akan lakukan pada awal waktu. Kalau boleh, dari sekian banyak orang-orang yang berbuat baik, dia ingin menjadi orang yang lebih baik dari orang tersebut. Ini yang kita sebut di dalam salah satu pelajaran yang lalu, antara hasad, ghibtah, dan tanafus. Hasad kita tahu ini tak elok. Ghibtah itu positif. Menginginkan memiliki sesuatu sebagaimana orang lain. Dan tidak berniat agar nikmat orang itu luput. Itu hasad. Adapun tanafus, yang kita selalu artikan dengan berkompetisi. Ini sangat bagus. Oh, dia buat salat malam, saya juga ingin buat. Kalau boleh, lebih dari dia. Oh, dia khatam Quran dalam 6 bulan. Saya kalau boleh, 5 bulan. Oh, dia begini. Saya kalau boleh, biar begini. Itu sebabnya kata Nabi, kita tidak boleh dengki kecuali dalam 2 hal. Dengki dengan makna ghibtah, iri hati, jealous terhadap orang yang banyak harta lalu dimanfaatkan hartanya pada jalan Allah. Kita boleh jealous dalam hal itu. Terhadap orang yang banyak harta lalu dia gunakan harta pada jalan Allah, kita juga ingin jadi orang macam itu. Malah kalau boleh lebih dari dia. Yang kedua, apabila melihat orang yang banyak ilmu, lalu dia amalkannya ilmunya, dia sebarkan ilmunya kepada orang lain, kita juga hendaklah mempunyai matlamat, keinginan seperti itu. Ini yang kata Nabi, la hasada illa fisnatain. Tidak boleh iri hati kecuali dalam 2 perkara tadi. Ini membawa makna al-awwal. Ingin mengungguli orang lain dalam seluruh bentuk amal ibadat yang dilakukan hambanya. Yang kelima, di antara kesan utama iman seseorang terhadap nama Allah Al-Awwal, yang kelima, juga membuat mereka sungguh yakin akan kelebihan Tuhannya. Allah memiliki kelebihan dan kesempurnaan. Tidak ada tolok bandingannya. Dialah sumber segala nikmat. Apakah nikmat diniyah atau duniawiyah? Diniyah maknanya nikmat agama. Miliki iman, itu nikmat agama. Sebagaimana iman yang dikehendaki oleh Allah tanpa bercampur baur dengan syirik, walau syirik kecil. No. Dia beribadat pada Allah sesuai dengan ajaran utusan Allah, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dia orang pertama yang ikut sunnah dalam beribadat. Ikhlas lillah dalam beribadat, ikut cara Rasulullah dalam cara kita beribadat. Itu arahan Allah. Ekoran daripada kesan atau yang kelima ini. Jika dia beribadat, dia tidak akan beribadat karena manusia, tapi lillahi ta'ala. Yang kedua, kalau dia benar-benar memahami nama Allah Al-Awwal ini, dia tidak akan mendahului mana-mana alim ulama, walaupun bergelar wali Allah,
walaupun bergelar Habibullah, keturunan Rasul, no. Dia tetap menjadikan Nabi Muhammad sebagai suri tauladannya. Sebab apa? Sebab Allah Subhanahu wa taala yang suruh. Oleh sebab itu, apabila Nabi Muhammad dijadikan orang kedua, orang ketiga, orang keempat, yang pertama tuan gurunya, maknanya dia jahil dengan nama Allah Al-Awwal. Yes. Itu faedahnya kita belajar nama-nama Allah Al-Awwal. Baik, kita sekarang berpindah kepada nama Allah yang satu lagi, Al-Akhir. Apa dalilnya, Pak Ustaz? Dalilnya sama. Ayat tadi menyebut Huwal awwalu wal akhiru waz zahiru wal batinu wa huwa bikulli syai'in alim. Dialah yang paling awal, dialah yang paling akhir, dialah yang zahir, dialah yang batin, dan dia maha mengetahui segala sesuatu. Kita ikuti dengan hadis pula. Allah Subhanahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sambungan dari hadis tadi. Allahumma antal awwalu falaisa qablaka syai', lalu sambungannya wa antal akhiru falaisa ba'daka syai', dan engkaulah yang terakhir, maka setelahmu tidak ada sesuatu. Tentang dalil sudah membuat kita sungguh yakin Allah lah yang paling awal dan Allah lah yang paling akhir. Sebagaimana pesanan Ustaz semalam, kalau orang tanya, Siratal Mustaqim itu jalan siapa? Jawab, kalau orang tanya, siapa kata Siratal Mustaqim itu adalah jalan Allah dan jalan Rasul? Jawablah, surat Yasin yang cakap. Ayat 3 dan 4, innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Engkaulah salah seorang rasul yang benar-benar telah diutus pembawa jalan yang lurus. Itu memberi makna jalan lurus itu adalah jalan Nabi Muhammad. Yang kedua, jalan Allah. Allah sebut pada ayat 60-61. Alam ahad ilaikum ya bani Adam alla ta'budu syaitan innahu lakum aduwwum mubin wa ani'buduni hadza siratul mustaqim. Bukankah kami telah perintahkan agar, hei anak cucu Adam, agar kamu jangan beribadat kepada syaitan, karena dia adalah musuhmu yang nyata. Tapi beribadatlah kepadaku, kata Allah. Inilah dia jalan yang lurus. Kesimpulan dari ayat-ayat tersebut, kita sungguh yakin yang mengatakan jalan yang lurus itu surat Yasin. Sebabnya Ustaz berpesan semalam, jangan jawab Abdullah Yasin yang cakap. Abdullah Yasin manusia biasa, boleh betul, boleh tidak. Tapi bila kita sampai mengingkari apa yang Allah sebut dalam surat Yasin, bahwa Siratal Mustaqim itu jalan Allah dan jalan Rasul, rosak akidah. Itu bermakna kita tidak percaya kepada kalamullah. Baik. Begitu juga hadirin dan hadirat. Jangan sampai arahan Allah supaya mengikuti Nabi Muhammad, ajaran Nabi Muhammad dalam berakidah, dalam beribadat, itu arahan Allah. Oleh sebab itu kita senantiasa mesti berusaha
Akidah Nabi Muhammad yang mesti kita patuhi dan ikuti. Cara ibadat Nabi Muhammad kepada Allah itu yang mesti kita dahulukan. Jangankan kita akhirkan petunjuk Nabi, letak terakhir, jangankan letak terakhir, letak nomor 2 pun tak boleh. 3 apalagi. Mesti cara Nabi, kaifiat ibadat yang diajar oleh Nabi, kita letakkan nomor 1. Itu sebabnya Ustaz selalu sebut tentang falsafah azan. Mengapa hayya 'ala salah diikuti dengan hayya 'alal falah? Marilah kita mendirikan salat. Marilah kita menuju kejayaan. Mengapa ada ungkapan itu? Maknanya dengan salat kita akan berjaya. Tidak salat, jangan haraplah akan mendapat kejayaan. Sama ada di dunia atau kejayaan di akhirat, lebih-lebih lagi. Tapi ingat, kata Imam Ibnul Qayyim, salat yang membawa kejayaan itu mesti memenuhi 3 syarat. Yang tertera sebelum hayya 'alas salah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allah Maha Besar, Allah Maha Besar. Itu melambangkan muslim, muslimat. Sebab hanya orang Islam saja yang membesarkan Allah dalam pengertian yang sebenar. Muslim yang salat belum tentu membawa kejayaan. Kecuali bila Muslim itu ikhlas lillah, tauhidnya mantap tanpa bercampur syirik. Isyarat itu tertera di dalam asyhadu an la ilaha illallah. Tiada Tuhan yang disembah melainkan Allah. Oleh sebab itu salat mesti lillahi ta'ala. Walaupun dia Muslim, lambang Allahu Akbar, Allahu Akbar. Walaupun dia ikhlas lillah, tauhidnya mantap, tidak bercampur syirik. Still, belum tentu salatnya membawa kejayaan apabila salatnya tidak ikut cara Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan syarat ketiga itu tertera di dalam wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Setiap hari kita dengar sampai 5 kali. Tapi sungguh banyak dari kalangan umat Islam yang tidak tahu falsafah ini. Syirik masih buat lagi, walaupun Muslim. Yang diikut bukan sunnah Nabi, tapi terlalu ta'assub dan fanatik pada tuan guru. Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man amila amalan laisa alaihi amruna fahuwa rad." Hadis sahih riwayat Imam Bukhari. Siapa buat amalan tidak ikut cara aku, cara kami, kata Nabi, amal itu ditolak. Tolong ingat balik setiap azan yang kita dengar dengan falsafah ini. Bahwa kejayaan al-falah itu melalui ibadah salat tidak akan kesampaian bila awak tidak jadi Muslim dulu. Muslim saja tidak cukup kalau awak tidak ikhlas lillah, tauhidnya mantap lillahi ta'ala. Yang ketiga, bila awak tidak ikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam urusan agama. Okey. Kita teruskan. Makna al-akhir. Allah al-akhir maknanya dialah zat yang disifati dengan kekekalan dan keakhiran. Maknanya Allah itu kekal, dia tidak berakhir. Dia tidak akan musnah. Maksudnya bahwa
setelahnya tidak ada sesuatu pun. Ini membawa makna Allah itu tak akan musnah. Allah akan tetap ada setelah segalanya musnah. Setelah segalanya musnah, segalanya mati. Bukan hanya binatang, juga manusia, bukan hanya manusia, juga jin, hatta para malaikat semuanya mati. Yang tetap hidup kekal selama-lamanya hanya Allah. Adapun selain Allah, maka kekekalannya karena dikekalkan oleh Allah. Kalau ada pun makhluk yang Allah yang kekal, itu pun Allah yang mengekalkannya. Sebagaimana kekalnya syurga dan neraka. Neraka untuk mengazab orang-orang yang kafir dan berdosa. Dia kekal. Boleh dikatakan kekal? Karena orang yang diazab itu berkekalan, tidak ada hujungnya. Yang dapat nikmat dimasukkan oleh Allah dalam syurga, kekal dalam syurga. Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan orang yang layak masuk syurga Allah. Kekal. Tetapi kekekalan syurga dan neraka karena Allah yang mengekalkannya. Jangan kita mendakwa, oh kalau begitu selain Allah ada juga yang kekal ya. Jangan. Kekekalan syurga dan neraka Allah yang mengekal. Sebagaimana kita pernah sebut, potret Mona Lisa itu cantik, jamil, indah. Keindahan yang diberi oleh Allah kepada seseorang itu anugerah daripada Allah Al-Jamil, Allah yang maha indah. Macam itu lebih kurang pemahamannya. Seperti kekekalan syurga dan kekekalan neraka, ini dia. Serta apa saja yang ada pada keduanya. Keberadaan syurga diciptakan karena adanya qada dan qadar Allah. Jadi ada kaitannya. Serta berdasarkan perintah Allah. Kehendak Allah lah yang memutuskan untuk menjadikan sesuatu tempat ada atau hilang daripadanya. Allah boleh buat menghilangkan syurga dan neraka jika Allah mahu. Sifat kekal bagi syurga bukan merupakan kekhususan dan ciri-ciri khas bagi syurga. Kan? Akan tetapi keberadaannya syurga secara terus-menerus dan tidak terputus-putus disebabkan oleh kehendak Allah. Semuanya atas kehendak Allah. Adapun zat dan sifat-sifat Allah, ini perlu difahami. Adapun sifat-sifat Allah seperti wajah Allah, kemuliaan Allah, ketinggiannya, rahmatnya, tangannya, keperkasaan Allah, kekuasaannya, dan keberadaannya di atas langit. Itu semua merupakan sifat yang kekal dan sentiasa ada pada zatnya. Itu sebabnya bila kita belajar mula-mula dulu, kita ada bagi sifat Allah ada dua. Masih ingat? Atau dah lupa? Dua. Pertama, sifat yang kekal selama-lamanya pada diri Allah dipanggil dengan sifat subutiyah. Dari kata sabit, kekal, tetap. Tak berpisah daripada Allah. Hidupnya Allah, adanya Allah, mendengarnya Allah, ilmu Allah, bijaksananya Allah, wajah Allah, tangan Allah, mata Allah, kekal. Sifat yang kedua bagi Allah adalah salbiyah, yaitu Allah menafikan dari dirinya sifat-sifat kekurangan.
Allah tidak ngantuk, Allah tidak tidur, Allah tidak serupa dengan apapun juga, Allah tidak lemah, Allah tidak lupa. Yes. Jadi sifat yang wajib kita ketahui dua saja. Subutiyah dan salbiyah. Sifat yang tetap pada sisi Allah itu kekal abadi bersama zatnya dipanggil subutiyah. Ingat, semua nama Allah di dalamnya ada sifat. Kalau nama Allah ada 99, maknanya 99 pula di dalamnya tersirat sifat Allah. Al-Hayyu nama Allah, tersirat di dalamnya sifat hayat. Al-Alim, Maha mengetahui, nama Allah, sifat yang tersirat di dalamnya al-ilmu. Al-Basir, Maha melihat, sifat tersirat di dalamnya basar. 99 nama Allah. Di situ saja sudah ada 99 sifat Allah. Mustahil Allah menamakan namanya dengan suatu nama, lalu dia tidak memiliki sifat yang tersirat di dalam nama tersebut. Contoh, Allah katakan dirinya Al-Hayyu, Maha hidup. Mestilah ada sifat hayat. Allah itu bersifat hidup. Mustahil Allah mati. Kalau Allah menamakan dirinya Al-Mutakallim, Maha berkata-kata, mestilah ada sifat kalam. Itu sebabnya Quran dipanggil kalamullah. Mustahil Allah bisu. Begitu cantiknya bila kita belajar Al-Asma'ul Husna. Hadirin dan hadirat. Nah, apa dia Pak Ustaz kesan bila kita beriman dengan nama Allah Al-Akhir? Di sini Ustaz sebut dua saja yang paling mustahab. Mesti ada kesannya dalam diri kita. Di antara kesan atau kebaikan yang diperolehi seseorang hamba yang mentauhidkan nama Allah Al-Akhir, pertama, kita akan menjadikan Allah sahaja tujuan yang tidak ada tujuan lain selainnya. Betul tak tujuan kita semua adalah keredaan Allah? Betul tak? Tujuan akhir kita reda Allah. Maknanya, keyakinan kita terhadap nama Allah Al-Akhir membuat matlamat dan tujuan hidup kita ini adalah reda Allah, walau manusia tak reda. Walau orang-orang tertentu tak reda. Matlamat kita reda Allah. Berkat memiliki keyakinan seperti inilah membuat kita tidak lekas serik, tidak lekas give up. Selagi kita ingin memperjuangkan kebenaran berdasarkan Quran dan Sunnah Nabi, apa orang cakap, tak usah peduli. Itu sebabnya Allah sebut di dalam surat Al-Furqan, di antara ciri-ciri ibadur Rahman, hamba Allah yang Maha Pengasih, bila mereka itu diperlekeh orang-orang yang jahil, mereka tidak akan layan. Qalu salama. Selamat. Dia tidak akan bertengkar. Biarlah itu pilihan kamu, tapi saya yakin dengan cara ini. Sebab dalilnya Quran, dalilnya hadis Nabi. Cakap Allah, cakap Rasul. Yang awak itu cakap si Anu dan si Anu. Dia bukan cakap Allah,
Dia bukan cakap Rasul. Salahkah saya ingin memilih apa kata Allah dan apa kata Rasul? Yes. Dia akan jadi orang macam itu. Hadirin dan hadirat. Betul tak kematian boleh datang anytime? Apalagi kita yang sudah lanjut usia. Di mahkamah ilahi nanti yang paling menentukan Allah sebagai hakim dan Nabi Muhammad sebagai saksi. Allah sebagai hakim, coba lihat ayat terakhir dari surat Alam Nashrah. Alaysa Allahu bi ahkamil hakimin. Nabi Muhammad dipanggil untuk jadi saksi ketika Allah mengadili kita di mahkamah ilahi. Lihat ayat 143 Al-Baqarah. Allah bukan panggil Abdullah Yasin, Allah bukan panggil Imam Asy-Syafi'i, Allah bukan panggil Imam Malik. Nabi Muhammad akan dipanggil. Mengapa tak boleh fikir macam itu? Padahal awak orang yang berfikiran waras. Itu sebabnya kata Nabi. Ketika ditanya, Ayyul mu'minina akyas? Siapakah orang beriman yang bijak, yang panjang akal? Kata Nabi, Aktsaruhum dzikra lil maut. Orang yang panjang akal itu orang yang banyak ingat pada mati. Dan yang kedua, Aktsaruhum isti'dadan lima ba'dal maut. Iaitu orang yang paling banyak bawa bekal untuk dibawa setelah dia mati. Itu sebabnya mengapa Ustaz fokus sangat dengan buku ini. 12 pedoman ibadat. Jangan beribadat secara sembrono. Ibadat pada Allah mesti ikut cara Rasul. Bukan ikut adat istiadat nenek moyang atau pendapat ini dan pendapat itu. Tapi utamakan cara yang telah diajar oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Andai kata amal kita mau diterima oleh Allah. Yang kedua, yang pertama tadi kita hendaklah jadikan Allah sebagai tujuan hidup kita. Redha Allah. Kalau redha Allah yang menjadi matlamat, tujuan, harapan kita, dia membawa implikasi. Dan ada kaitannya untuk mendapat redha ibu bapa. Itu pula. Sebab Nabi menyebut, Ridallahi ala ridal walidain. Reda Allah sangat tertakluk sampai di mana reda ibu bapakmu padamu. Wasahatullahi ala sakhatil walidain. Murka Allah padamu juga sangat tergantung sampai di mana murka mak bapakmu padamu. Tak kena juga mengharap reda Allah, tapi mengasari mak bapak. Buat mak bapak jadi pusing kepala, menyusahkan hati mak bapak. Itu jadi penghalang untuk mendapat reda Allah. Lebih-lebih lagi, mengharap reda Allah, tapi Nabi Muhammad punya sunnah tidak diikuti. Lagilah tak akan mungkin mendapat. Sebab yang Allah reda, dan selanjutnya menerima, bila Nabi Muhammad untuk kita jadikan sebagai contoh teladan. Yang kedua, orang yang mentauhidkan Allah dengan namanya Al-Akhir, dengan segala kekurangannya, akan kembali kepada Allah. Maka dia akan menjadikan mizan atau ukuran dalam semua perbuatannya kepada apa yang dipilih oleh Allah
untuk hamba-hambanya. Dia adalah pencipta. Dia, yakni Allah, adalah pemelihara, pemilik hati dan niat para hambanya. Allah lah yang membolak-balikkan hati mereka sesuai dengan keinginannya. Itu sebabnya kalbu, hati, dinamakan kalbu. Menurut bahasa, kalbu itu membalik. Itu sebabnya orang Arab kata, sumiyal kalbu al-kalbu litakallubihi. Kalbu itu dinamakan kalbu karena berbolak-balik. Bahasa kita, hati dinamakan hati karena sifat hati berbolak-balik. Sekali senang, sekali susah. Sekali happy, sekali sedih. Sekali gembira, sekali duka. Itu urusan hati. Itu sebabnya orang Arab, kalau dia masukkan ikan atau daging ke dalam kuali untuk digoreng, kerja membalik-balikkan ikan yang sudah masak di bahagian bawah, lalu dibalik. Bila masak pula, dibalik lagi. Pekerjaan itu namanya qallaba yuqallibu. Qallaba yuqallibu, membalik-balikkan ikan. Dari perkataan itu muncul kata qalbu. Nah sekarang, kerja siapa membalik-balikkan hati manusia? Kerja Allah. Kita yang berpahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah, yang membalik-balikkan hati adalah kerjanya Allah. Oleh sebab itu, hanya kepada Allah saja dia minta, ya Allah, tenangkan hatiku, ya Allah. Itu sebabnya di antara doa yang sangat digalakkan oleh Nabi, selesai salat, khasnya salat subuh, Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazan wa a'udzubika minal ajzi wal kasal, hingga akhir. Kita ambil yang pertama saja. Ya Allah, aku memohon pelindungan-Mu kepada hammi dan hazan. Al-ham itu maknanya apa? Gundah. Rasa gelisah itu al-ham. Hazni pula sedih. Kata ulama hadis, perbezaan ham dengan hazan ini. Ham ini tentang perkara future. Ya Allah, sedihnya kalau suami saya sakit. Kalau beliau belum sakit. Ya Allah, gundahnya saya bila suami meninggal dunia. Itu ham, future. Suami belum meninggal. Suami tidak sakit. Ya Allah, bimbangnya kalau kami ini menjadi orang yang papa kedana. Kita masih hidup biasa lagi, cukupan. Itu ham terhadap future. Wal hazan, mengenang masa silam. Itu penggunaan bahasa Arab. Itu sebabnya Nabi SAW mengajar kita agar berdoa, Allahumma inni, kalau kami ramai, Allahumma inna na'udzubika minal hammi wal hazan, wa na'udzubika minal jubni wal bukhl, wa na'udzubika min ghalabati dani wa qahri rijal. Yes. Doa semacam ini banyak ditulis, sama ada dalam buku wirid atau koleksi doa
atau di dalam munajat Ahlus Sunnah wal Jamaah tertera dengan begitu clear datang dari Nabi. Ustaz ulang. Jika Allah mengendaki hatinya sesat, ini, maka sesatlah dia. Sebaliknya, jika Allah menghendaki hatinya istiqamah, konsisten di atas kebenaran, maka Allah akan memberinya hidayah. Semua itu kita mesti minta kepada Allah. Bukan minta kepada bomo, bukan minta kepada wali, bukan minta pada ini dan itu. No. Ini di antara kesan bila kita benar-benar beriman kepada Allah yang mempunyai sifat al-akhir. Nah, sekarang sampai ke bahagian yang terakhir, yaitu doa dengan nama Allah al-akhir. Di antara contoh doa golongan beriman ialah doa Ashabul Kahfi. Semua kita tahu 7 orang Ashabul Kahfi yang terdiri daripada pemuda-pemuda yang beriman. Ketika mereka dikejar oleh raja zalim zaman itu yang bernama Dekianus. Ini juga kitab Ustaz terbaru, insya-Allah tak lama lagi akan siap dicetak. Tafsir surat Al-Kahfi. Selain tafsir surat Al-Fatihah, tafsir surat Al-Kahfi sudah final. Di antara doa Ashabul Kahfi sehingga mereka tidak dapat dikejar oleh raja zalim Dekianus zaman itu adalah berkat doanya ketika mereka lari dan masuk dalam gua. Sebelum masuk gua mereka berdoa, yang akhirnya Allah Subhanahu Wa Taala selamatkan mereka. Padahal gua tersebut tidak begitu jauh dari negeri tersebut, tapi Allah selamatkan mereka. Akhirnya berakhir dengan kebaikan. Ini doanya. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, "Idz awal fityatu ilal kahfi faqalu Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi' lana min amrina rasyada." Ingatlah tatkala pemuda-pemuda Al-Kahfi mencari tempat berlindung ke dalam gua, lalu mereka berdoa. Coba dengar apa doa mereka. Wahai Tuhan kami, berilah rahmat kepada kami dari sisimu dan sempurnakanlah bagi kami petunjuk yang lurus dalam urusan kami ini. Ustaz ingin jelaskan sedikit komen para ulama tafsir. Doa ini sangat bagus dibaca bagi orang-orang yang menginginkan kesudahan usahanya itu berakhir dengan kebaikan. Sama ada dia ingin bisnes ini ke, bisnes jenis itu ke, bisnes jenis ini ke, nak masuk universiti ini ke, universiti itu ke, karena ada beberapa pilihan. Betul, kita dah belajar salat sunat istikharah. Minta pilihan Allah mana yang terbaik. Juga bagus kalau kita ingin agar usaha yang kita buat ini berakhir dengan kebaikan. Bukan permulaannya yang kita anggap baik, bukan. Berakhir dengan kebaikan. Baca doa Ashabul Kahfi. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi' lana min amrina rasyada. Hadirin dan hadirat, Uday sendiri dah puluhan tahun setiap hari mengamalkan doa ini. Kecaman demi kecaman dari pihak-pihak tertentu dalam dunia dakwah. Ya Allah, jadikanlah
pengakhiran daripada kerjaya saya ini dalam kebaikan. Yang kita minta itu akhirnya, terutama akhir di dalam mahkamah ilahi nanti. Agar Allah Subhanahu wa taala bela kita, Nabi Muhammad bela kita, sebab kita dulu pernah bela agama Allah yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kata ulama, bila awak bimbang usaha yang sudah awak fikirkan dengan cermat ini berakhir dengan baik, jangan lupa baca doa ini. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi lana min amrina rasyada. Ya Allah, akhirilah usaha kami ini dengan akhir yang baik. Termasuk berakhir dengan husnul khatimah. Nabi sallallahu alaihi wasallam juga mengajar doa selari dengan doa Ashabul Kahfi. Apa kata Nabi? Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa adzabil akhirah. Ya Allah, perbaikilah akhir kesudahan kami dalam segala urusan dan lindungilah kami dari kehinaan dunia dan azab akhirat. Di antara contoh doa yang datang dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang tercantum di dalamnya nama Allah Al-Awwal dan Al-Akhir adalah tersebut di dalam hadis sahih bahawanya apabila akan tidur malam baginda membaca doa ini. Allahumma rabbas samawati was-sab wa rabbal arsyil azim. Rabbana wa rabba kulli syai' faliqal hubbi wan nawa munzilat tawrati wal injil wal furqan. A'udzu bika min syarri kulli syai'in anta akhidhun binasiyati. Allahumma antal awwalu falaysa qablaka syai' wa antal akhiru falaysa ba'daka syai' wa antal zahiru falaysa fawqaka syai' wa antal batinu falaysa dunaka syai' iqdi 'anna ad-dain wa aghnina minal faqr. Hadis riwayat Imam Muslim. Artinya, ya Allah, Tuhan yang menguasai langit yang 7, Tuhan yang menguasai arasy yang maha agung, Tuhan kami dan Tuhan segala sesuatu, Tuhan yang membelah biji tumbuh-tumbuhan dan biji buah-buahan, Tuhan yang menurunkan kitab Taurat, Injil dan Al-Furqan, yakni Al-Quran. Aku berlindung kepadamu dari kejahatan segala sesuatu yang engkau pegang ubun-ubunnya. Ya Allah, engkaulah yang pertama. Sebelummu tidak ada sesuatu. Engkaulah yang akhir. Setelahmu tidak ada sesuatu. Engkaulah yang zahir, tidak ada sesuatu di atasmu. Engkaulah yang batin, tidak ada sesuatu yang menghalangmu. Lunasilah hutang kami dan berilah kami kekayaan sehingga kami terlepas daripada kefakiran. Hadirin dan hadirat, demikianlah pembahasan tentang nama Allah Al-Awwal dan Al-Akhir. Mohon maaf, hari ini Ustaz tidak siapkan soal jawab. Kita tangguh sekali lagi esok insya-Allah. Kita akan jawab 1 atau 2 soalan insya-Allah esok. Dan kita akhiri dengan sama-sama berdoa, terutama doa Ashabul Kahfi dan doa yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami. Dan cucurilah mereka rahmat-Mu, ya Allah, sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami. Dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Ya Allah, ya Tuhan kami, sungguh banyak pengajaran yang dapat kami ambil di celah-celah mempelajari nama-Mu Al-Awwal dan Al-Akhir. Oleh sebab itu, berilah kami kekuatan, ya Allah, untuk mengikuti ajaran-Mu sebagaimana yang dibawa oleh Rasul-Mu. Berilah kami kekuatan dan taufik-Mu, ya Allah, untuk mengutamakan Engkau, ya Allah, dan mengutamakan Nabi-Mu, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam kami menjalankan kehidupan di atas muka bumi ini. Ya Allah, jadikanlah matlamat terakhir hidup kami adalah untuk mendapat redha-Mu, rahmat-Mu, syurga-Mu. Caranya tidak lain dan tidak bukan kecuali dengan mentaati-Mu dan mentaati Rasul-Mu. Hindarkan kami, ya Allah, daripada menjadikan manusia biasa sebagai role model. Tapi jadikanlah kami menjadikan orang yang Engkau recommend dalam Al-Quranul Karim, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sebagai tauladan dan contoh bagi kami, khasnya dalam urusan akidah, cara beribadat dan akhlak. Birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi lana min amrina rasyada. Ya Allah, anugerahkanlah kepada kami rahmat-Mu dan jadikanlah kesudahan hidup kami, atau jadikanlah segala urusan kami dengan kebaikan. Birahmatika ya arhamar rahimin, sebagaimana yang didoakan oleh ashabul kahfi. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.